Saluton. Hodiaŭ mi ludos denove Finesweeper kaj mi daŭros kie mi ĉesos lastatempe. Ĉesis lastatempe. Kaj mi ĉar mi jam karigis ĉi tiu ludo en mia lasta epizodo pri ĝi. Mi supposas ke mi parolas anstataŭ pri la ludo, mi parolos pri mia kanalo kaj pri Esperanto iomete, ĉar eble estas bona ŝanco, bona ebleco, mi supozas, fari tion. Okay, mi ne scias kion ti estis momenton. Pri la nombro de koroj mi jam prenis en ĉi tiu ludo. Okay. Do, kiel vi jam povis rimarki, mia Esperanto ankoraŭ ne estas tiel bona. Kaj mi ofte hezitas kaj eraras kiam mi ankaŭ prediktis, ĉu tio estas la ĝusta vorto predikti. Nu, mi jam diris ke tiu okazus en mia unua filmeto en ĉi tiu kanalo pri Minecraft kaj tio estas ĉar mi ankoraŭ ne ofte parolis Esperanton. Mi ekde la komenco de mia kanalo mi parolis kelkfoje voĉe, ĉar mi fakte parolis pri kun Vanege unue kaj poste mi aliĝis. Ne, mi ĉeestis ĉe kunveneto kie oni ludis, do estis ludtago kaj tio estis vere amuza kaj interesa, kaj ili okazas nun ĉi monate en Nederlando, kie mi loĝas. Do mi esperas ke mi povos attendi ilin pli ofte. Do espereble pro tio kaj ĉi tiuj filmetoj mia Esperanto pliboniĝos. Kaj fakte tio estis la ĉefa kialo ke mi volis fari ĉi tian filmeton. Por plibonigi mian Esperanton. Kaj mi esperas ke mi daŭre povas fari tion. Kaj fakte tio estas por nun, sed eble estontece mi ankaŭ povas fari filmetojn por proximume la sama kialo en aliaj lingvoj, ĉar mi ankaŭ interesiĝas pri paroli aliajn lingvojn, kaj ekzemple mi jam ofte jam multe studis la japanan. Do kvankam mi ne estas tre bona parolanto en la japana, ĉar nu simple estas multe malpli facila lingvo ol Esperanto, kompreneble, kaj mi perdis multe da tempo studi la skribsistemon de la japana, la kanji. Sed kiam mi
estos contenta pri mia esperanta nivelo. Mi verŝajne denove studos la japanan pli, kaj eble mi povus fari ĉi tiajn filmetojn en la japana anstataŭ nur en Esperanto. sed mi ancora ne certas mi ancora studas multajn aliajn lingvojn. Momenton. Ok. Do jes, tio estas kion mi volas fari kun ĉi tiu kanalo. Kompreneble mi ankaŭ interesiĝas, nu eble ne kompreneble, sed ja mi ankaŭ interesiĝas pri plibonigi, ne mi supozas pli grandigi la Esperantan movadon, sed mi ne mi ne atendas ke mi povos fari tion tre multe per ĉi tiuj videoj, ĉar nu ili ne estas ankoraŭ ne almenaŭ ne estas tre bone farita, mi pensas mem, ne kiel la videoj de Vanege ekzemple aŭ la videoj de Evil Dia, kvankam kompreneble pardonon, Evil Dia ne faras tiom multe da filmetoj pri videoludado. Sed eble unu iomete mi povas kontribui al la Esperanta movado ĉi tiel. Mi esperas tion. Do tio ne, sed tio ne estas la unua, la precipa kialo ke mi komencis fari ĉi tiujn filmetojn kaj ĉi tiujn kanalon. Okay. Bone. Kaj jes, nu. Do, jes. Se vi havas ideon pri kio mi parolis, precipe pri la ebleco uzi aliajn lingvojn estontece, fakte tio ne estus baldaŭ, parenteze, mi jam sufiĉe longe daŭros ekzerci nur Esperanton, ĉar mi jes, kiel mi diris, mi ankoraŭ ne estas tiel bona esperantisto. Sed eble kaj estontece, for estontece, mi supozas, se oni povas diri tion. Do jes, se vi havas ideon aŭ opinion pri tio, bonvolu diri ĝin al mi, kaj no, tio estis, ne estis bona. Elektro. Jes, diru tio al mi, tion al mi, kaj ankaŭ pri precipe pri la aliaj, la ideo fari aliajn, uzi aliajn lingvojn, sed ankaŭ pri la ideo ke ĉi tiuj videoj eble povas kontribui al la
Esperanto Esperanta movado kai eble vi havas ideon pri kiel mi povas fari tion pli bone kai alie kiel mi povas plibonigi miajn videojn. Mi pensas ke estas jam estas multaj manieroj. Mi povus plibonigi ilin, sed eble vi havas specifan ideon. Ok, mi supposas ke tio jam estas proximume ĉio kion mi volis diri. Do mi supposas ke mi nun povas paroli pri la ludoj mem, eble, kvankam mi ne pensas ke mi povas paroli tiel rapide kiel mi povas ludi la ludon, do eble ne. Yes, oh, alia ideo, alia afero vi povus diri al mi estas pri la ludoi kiujn mi elektas por ĉi tiu kanalo. Kiam mi jam diris antaŭe, mi ne havas multe da monon, ĉar mi estas longtempa studento. sed se vi havas ideon pri interesa ludo kiun vi volas ke mi ludos, vi povas sugesti tion, kaj eble mi jam havas ĉi tiun ludon. Au ĝi estas malmulte costa, au eĉ sen costa, kaj mi povus ludi ĝin se vi volas. Do mi ne promesas tion, sed estas ebleco, kaj se vi volas vidi specifan ludon, diru ĉi tion al mi, kaj mi konsideros tion. Ok. Ankaŭ estas kompreneble aliaj ludoj kiujn mi mem jam volas ludi. Ekzemple mi tre ŝatas la ludon Dwarf Fortress. Mi fakte ne scias la esperantan vorton por dwarf. Mi serĉas ĉi tion antaŭ ol mi faros ĉi tian filmeton, sed mi ne planis tion ĉifoje, do mi ne ankoraŭ ne scias. Sed jes, eble mi faros ĉi tiun ludon estontece, kaj pli da Minecraft verŝajne. Sed mi ankaŭ volas provi novajn ludojn, do se vi havas ideon, bonvolu diri tion al mi. Yes, kaj denove pri lingvoj. Nuntempe mi studos precipe Esperanton ankoraŭ, sed mi jam iomete studas ankaŭ la hispanan, la japanan kaj la latinan, kaj kaj iom malpli da eĉ malpli da la francan, la germanan, la danan, la turkan,
la araban kai la rusan do sufice multe da lingue kai tial mi compreneble ne povas pli boni gi al citiu lingue tre rapide cia restas tro multae sed mi tamen faras tion tiel char mi simple shatas studi multa in lingua in et sam tempe char mi pensas che presca tiui lingua estas interessai kai et lingua qui in mi ancora ne tre shatas ups kutime farigias pli interessa kiam mi vere mi kiam mi pli un momento mi perdos mian mi perdis mian pensum ili pli interessas al mi kiam mi pli rigardas ilin, mi supposas. Devos esti pli bona maniero pli bona maniero diri tion, sed ok. Do, mi supposas che mi jam parolis suffice pri ĉi tio kaj mi ne certas kiom longe mi jam ludas. Mi pensas ne tiom longe, sed mi supposas che mi tamen finos la videon post ĉi tiu nivelo, simple ĉar mi ne havas multe pli por diri. Ups. Ok. Do. Yes. Oh yes, kai ne, mi supposas che mi ne certas, mi ancora ne certas pri tio kion mi volis diri, do mi ancora ne diros tion. Mi pardon petas. Ok, nu. Ĉi tio estas la fino de ĉi tiu nivelo, do mi ĉesos la filmeton ĉi tie. Kiel ĉiam, dankon pro via spektado kaj aŭskultado, kaj ĝis la venonta filmeto.